Bizi çıktığımız bu yolda yalnız bırakmayan tüm sosyal medya platformlarındaki takipçilerimize, abonelerimize canı gönülden teşekkür ederim. Ben bir yola çıktım. Ağzı dili olmayan canların sesi, nefes olacağım diye. İlk önce onlara, yüzlere, binlere ulaştık. Şimdi artık bizi tüm Türkiye değil, tüm dünya dinliyor. Milyonlarca insan videolarımızı beğeniyor, yorum yapıyor, sesimize ses oluyorlar.